Savaateqarneq ukiut hundredinngortorsiorlugit eqqarsaatigaarput Nanortalik Kommunia tamatigut eqqaaqaattarpoq. Taava taakku tikinneqartut Nanortalik Kommuniani inissinneqarsimapput Narsarmiinut. Ukioq manna ukiut 100 qaangiupput savatit siunissami kalaallinit inuussutissarsiutaalersussat siulliit Narsarmiinut tikiunneqarmata. Tikiunneqarput arnaviaaqqat qulingiluat angutikuluullu marluk. 1906-imi Narsarmiiniippoq palasi Jens Chemnitzi, taannaavorlu pisortatigoortumik savaateqarnermik misileraqqaarnermi pisortaasoq. 1919-imi Det Grønlandske Selskabip ukiumoortumik naqitertitaani Jens Chemnitzi allappoq issuaaneq. Direktoratip Kalaallit Nunaanni savanik misileraanerit ingerlateqqullugit saaffigimanga aammalu aningaasartuutit Kalaallit Nunaanni Fællesfondimit akilertussaanerannik ilisimatitsillutik piumananga siullermik nalunaarpunga suliamut ilinniarsimannginnama. Qullersarisamali aperisama siunnersormannga tatigineqarnera atoqqullugu akuersiinnarpunga. Direktoratip savat siulliit nassiukkamigit septembarip 7-iani 1906 allapput angutikuluut marluk arnaviaaqqallu qulit nassiunneqartut. Aqqutaanili arnaviaaq ataaseq toquvoq. Taamaattumillu arnaviaaqqat arfineq-sisamaannaat 17. oktober 1906 Narsarmiinut apuupput. Issuaaneq naavoq. Ammuk Otto Frederiksenikkut taavalu Ilaqutari Nielsenikkut Qallimiunut taavalu Lundikkut Uummannap Kangerluani aallarteriarlutik Ammassivimmi nuuttut. Taavalu qavani kujasinnerusumi Keeruukkut. Tamakku ilungersorlutik uumasuuteqarnermik ingerlatsiniarsimanerat nersortariaqartorujussuuvoq, taamani maskiinanik atortoqanngillat. Aamma soorunami ukiuunerani ukioruluttaqimmat taamani nerisassaateqarniarnerat killeqarsimaqaaq. Nunaqarfik Narsarmiit Nanortallip Kommunianiimmat aasaq juunip naanerani juulillu aallartinnerani pisortatigoortumik nalliuttorsiorneq Nanortalimmiitinneqarpoq. Arsaattarfimmi assigiinngitsunik unammisaqattaarput savaatillillu hiisternermik takutitsipput. En, to, tre. Savaatillit Nanortalimmiullu nalliuttorsioqatigiilluaqaat hiisternermik takutitsinermi aaku ajugaatinneqartut. Nalliuttorsiorneq suussava arsaannertaqanngippat? Sungaartut Nanortalimmiut utoqqasaartaat Iliuuleq 86 ajugaapput, savaatillilli Savaatillit United akiuulluaqaat. Savaatillit maanna 50-it missaanniittut nunatta kujataaniinnerupput. Agguaqatigiissillugu 425-nik savaateqartut Narsap, Qaqortup, Nanortallip, Paamiup Nuullu Kommunianiipput. Nalitsinni savaatillit aningaasarsiutiginerpaasaat Savaaqqat ukiakkut savaatilinnit ungoorneqartarput katersorneqariarlutillu narsiaanneqartarput neqimi toqorassammata. Assersuutigalugu 2005-imi Narsami neqip savaaqqanik toqoraaviani Savaaqqat 19.500 toqorarneqarput nioqqutissiarisassat. Ukiunilu kingullerni arfinilinni toqorarneqartartut agguaqatigiissillugu 21.000-it missaanniipput. Tamakku sineriatsinniittunut pisisunut nassiussuunneqartarput. Maanna siunertarineqarpoq Narsami neqip savanik toqoraaviani ukiumut 26.000-inik toqoraasoqartassasoq. Savaateqarnerup saniatigut nunap savaateqarfinnut tunngassuteqartoq naatitanik allanik savaatillit pissarsivigisarpaat. Assersuutigalugu ukioq manna naatsiiat 62 tonsit Pilersuisumut tunineqarput. Ukioq 2005-imi nunalerinermut siunnersorteqarfimmeersut narsaatit 927 hektariunerarpaat. Taakkunannga Narsap Kommunianiittut 644 hektariummata narsaatit savaateqarnermut tunngassuteqartut annertunersaat Narsap Kommunianiipput. Assigiinngitsunittaaq misileraasoqarpoq kingorna savaatilinnut inuiaqatigiinnullu iluaqutissanik, immuliornermik, nersussuit neqaannik, naatitanillu allanik soorlu qapaapanik. Ruuattaaq ikinngitsut savaatilinnut pissarsiarineqartarput. Ukiuni qulikkaani kingullerni takussutissalimmik savaateqarnermik inuussutissarsiorneq siumut aallariarsimavoq. Naak ukiut ingerlanerini aamma ilungersunartoqartaraluarluni aniorsinnaasakkatsinnilli. Savaateqarnermut tapertaliullugu savaatillit aamma allanik sammisaqarnissaminnut sapiissoqaleriartorput. Misiliinerit assigiinngitsut sammineqalerput ilaatigut iluatsikkiartortumik. Nunalerinerup savaateqarnerullu iluani ineriartornerup pisortanit tapersersugaanera pingaaruteqarnera inuussutissarsiummut savaateqarnermut aammalu nunatta pilersorneqarneranut iluaqutissaavoq. Tamatumunnga ersiutaavoq savaaqqat neqaannik pilersuinerup annertusiartuinnarnera aammalu ukiuni kingullerni 30-ni neriikkaatissaqarnikkut ineriartortitsiuarneq. Nunatta inuussutissatigut imminut pilersornerulernissaanut nunalerineq taamalu savaateqarneq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Taamaattumillu aamma tunisassianik taakkuninnga suliarinnittarnerput pilersaarusiortarnerpullu piorsaavigiuartariaqarlutigu. Siuliani taasat ukiuni hunnorujuni inunnit piumassuseqarluartunit pilersinneqartut ikittunnguanik savaateqarnermit aallaaveqarput. Kalaallit piniartut inuussutissarsiortut ilaasa inuussutissarsiutitut savaateqarneq ingerlatilerpaat. Taakkuupput inuussutissarsiutitta hunnorujuliinerannut tunngaviliisut. Inuutissarsiut nutaaq ilaanni kiserliornarsinnaallunilu ilungersunarsinnaasaraluaqisoq qasusuullutik ilaqutariiullutik ingerlattuarsimavaat. Kinguaallu nangeqqiisut pikkorillutik uumasuuteqarnerup suli pitsaanerulernissaanut suliniuteqartuarusussuseqarlutik ingerlatsimasut annertuumik nersorlugillu ataqqivagut. Tassa taamanikkut kalaallit amerliartulersimapput. Nunatsinni qallunaat ajoqersuiartut niuernermik suliassat ukiut ingerlaneranni uumasuuteqarujuttarsimapput, savaateqarlutik, nertaateqarlutillu, immaqa aamma timmiaateqarlutik, qerluuteqarlutik. Kisianni inuussutissarsiutituunngitsoq. Nammineq saniatigut nerulaartagassamik, nutaartigassamik tassa qularnanngilaq peqarsimassapput. 1700-kkunni Paamiukkunni allaat ajoqersuiartortut ilaat savaateqarsimapput. Kisianni kalaallit taamanikkut savaateqarneq soqutigivissimanngilaat. Aatsaat 1900 aallartilaarneranni taamanikkut nunatsinni inuit amerliartorlualermata immaqa peqqinnissakkut sullinneqarneq. Aalisakkallu aamma takkisimaarnitik. Piniarnerinnaq inuussutigineqarsinnaanngitsoq paasiartorneqalersimassaaq. Taamaammat inuit qallunaat atorfillit kalaallillu immaqa nuimasortaat oqallinnikkut siuarsaaniarnermi isumaliorlutik oqaloqatigiittarnermik tikissimavat uumasuuteqarneq aamma tassaasariaqartoq uumasut nujuartaanimik toqqammaveqarnani inuiaqatigiit naqissaqarniarnerani inuussuteqarniarnerani iluaqutaasinnaasut. Taamaammat taamanikkut palasi Jensinnguakkulummi taasagaat imaat, Narsarmiini palasiulluni. Tassa taamani siullerpaalluni pilluni. Savanik arfineq-samaniinnguatsisarput tikisitsimavoq. Taakkunanngalu angutikuluup marluk taava. Taava tassanngaanniit aallartippoq. Ukiullu ingerlaneranni inuit tatigisani immaqalu naatsorsuutigisinnaasanik ingerlatsisinnaasut savanik tunilaartarlugit, taarsiassartilaartarlugit, pisitilaartarlugit aallartissimavoq. Soorlu uanga nunagisanni Igalikumi 1914-imi Amos Egede Kiang Kungi ammumik taaguuteqalersoq. Pingasuni savasisimavoq, palasinnguakkulummi 25 kronilerlugit. Tassa taakkuupput uanga meeraanitsinni Igalikumi inuit 130 missaanniittut inoqutigiillu tamangajammik savaateqarnermik nertaateqarnermillu toqqammavillit. Aallaavigiit taakku savannguasiit pingasut. Igalikumi savaateqarneq aallaavigisimavaat. Taava tamatuma kingornatigut ukiut qulit qaangiummata Qassiarsummi aamma nuimasumik angummi nuuttoqarpoq. Tassalu aamma Otto Frederiksen aamma Anders Olsenikkut tupernallu kinguaavisa ila immaqa imaat Anders Olsenikkut ernerata Ujuansip ernutaqeqqiutigisimanguatsisarpara Otto Frederiksen 1924-mi Qassiarsummi nunasseqaaq nuiseqateqarluni. Tassalu ullumikkut Qassiarsuk aamma qanoq ingerlasoq nalunngilarput. Qassiarsuk qiteritillugu savaatilippaaluarujussuuvoq Qassiarsuup eqqaani nunasiortorsimapput. Tassalu nunatta oqaluttuarisaanerani makkua tunersuit, nunat timaamiorsuit, nungoriikatakatatsit 1900 aallartilaarnerani savaatillit tassaasimapput. Uagut siuarisatsitut taasakkatta Thule kulturimik aallaaveqartut. Nunasiortortarneraninngaanniit allaanerussuarnik nunasiortornermut aallartitsisut. 17. oktober 1906-imi savat siulliit Narsarmiinut apuunneqarput, Kalaallit Nunaannittaaq savaateqarneq inuussutissarsiutaasinnaasoq misilaarneqassammat. Isumaqartoqarmallu savaateqarneq Kalaallit Nunaammiunit inuussutissarsiutinngorsinnaasoq. Ukiut 100 qaangiunneranni oqartoqarsinnaalerpoq nunatsinni savaateqarneq inuussutissarsiutaasoq patajaatsuusoq. Jens Chemnitzi Kujataani Nanortallip Kommunianiittumi Narsarmiit avannannguaniittumi ikigaani 1853-imi 24. november inuuvoq. 1908 9. septemberimi savat arfineq-pingasut Jens Chemnitzip Savalimmiunit tikisippai, 1909-milu savat arfinillit Qaqortumit tikisillugit. Jens Chemnitzip saniatigut Qaqortumiittut doktor Deichmanni saffiortorlu Peter Høeghi savanik Skotlandimeersunik savaateqarsimapput. Jens Chemnitzi Narsarmiini 1906-imit 1912-imut savaateqarnermik misileraariarluni Narsarmiinit Alluitsumut 1912-imi savat nuussimavai, Alluitsumi palasitut atorfininnerminut atatillugu. Tassani savaateqarnermik misileraaneq nanginniarlugu. Ukiut ingerlanerini Jens Chemnitzip savaatai allanut nuunneqartalersimapput. Ilaatigut taaneqarpoq Igalikumiu Amos Egede 1914-imi savanik savalimmiuneersunik savaateqalersimasoq. Igalikumilu savaateqarnermik aallarniisimasutut ilaatigut naatsorsuutigineqartartoq. Igalikumiut kinguaavisa ilagaat Josef Duuse Motzfeldt, ataatagaa Igalikumi savaatiliusimasoq Peter Duuse Motzfeldt. Nunarujorujussuaq suliarisimavaat. Ullumikkullu 1970-it missaanili savaateqarnermut ajornarnerujussuit tassa pisortat ukiut ingerlanerini aningaasalersueqataasimapput uumasuuteqarnerup taassuma inuussutissarsiutip taassuma siuarsarnissaanut. Kisianni ukiorluusarnerani savorparujussuit ajunaarutaasalermata ila 50 procentiit sinnerlugit allaat ajunaarnermut toqusarlutik. Taava tassa inatsisiliortoqarpoq nunatsinni uumasuuteqassagaanni soorlu savatut ittunik. Taava qangatsiffissaqartariaqarput, nerisassaqartariaqarput ukiuunerani. Novembariminngaanniit maajip aallartinneranut savat ullumikkut inatsimmi piumasaqaataavoq savat savat inaaniitinneqassasut. Imaappoq savat inaaniikkunik soorunami nerukkarneqartariaqarput. Tassa nerisassaateqarnissaq nammineq narsaatitut ukiorparujussuit ingerlanerini annertusarsimavaat aqquserngit Narsaq Kommuniani, Qaqortoq Kommuniani, Nanortallillu Kommuniani savaateqarfiit akornanni massakkut nammineq savaatillit aqquserniaat 200 kilometer sinnerlugit pilersinneqarsimapput namminneq sanaavi. Kusanartumik sanaat. Imaappoq savaateqarnermik ilungersuutiginnittut annerpaat tassaasimapput savaateqarnermik ingerlatsisut. Soorunami aallartisaaniarnermi oqareernittut atorfillit palasinnguakkuluk tamakkua ilungersuuteqarnerat, qallunaallu atorfillit kalaallit inuiaat suliffigisatik atugarissaarnerinnissaannik siunertaqarlutik isumassarsiortut qularnanngilaq aallarniaqataalluinnaqqissaarsimassapput. Kisianni uumasuuteqarnermik pilerigisaqarlutik aallartitsisut tassaapput uumasuuteqarnermik, uumasuuteqarfinnik nutaavinnik aallartinniarlutik sulerulussimasut. Tassalu savaatillit ullumikkut. Amerlanerpaarpaat kinguaariit pingajorinngikkuni sisamarivaat taamanikkut aallarniisuninngaanniit. Uumasuuteqarneq amerlanerpaatigut kinguaariit ingerlateqattaagarivaat. Soorunami qujanartumik nutaavinnik ukiut kingulliit aallartitsisoqartarpoq. Imaappoq savaateqarnermik ingerlatsinermi qujaniarfigisariaqartoq tassaapput nutaavimmi inuussutissarsiornermi ingerlataqarniarlutik nunat timaanni nunasiortorlutik, kangerluaqinnguit nunasiortorlutik inuussutissarsiummik nutaamik ilungersuutiginnillutik piorsaasimasut. Savaateqarnerup inuussutissarsiutigineqarsinnaaneranik misileraanermi pisortaaqqaartup Jens Chemnitzip 1929-mi Alluitsumi toqutinnani angumeraa. Aana Alluitsumi nuliatalu Nuummiup Ane Holmip ukiuminni kingullerni assingat. Qaqortup eqqaani savaatigineqartut 4000-it missaanniilersimanerat. Jens Chemnitzip saniatigut eqqaaneqartarpoq Lindemann Hvalsø, Qaqortumi savaateqarnermik ilinniarfiup pisortaqqaava. 1915-imi Qaqortumi savaateqarnermik ilinniarfeqalerpoq, savallu kinguaassiortitassat 175-it Islandimit tikisinneqartut assingat aana. Lindemann Hvalsø 1936-mi toqummat nunap immikkoortuani savaatigineqartut 10.000 missaanniilersimapput, savaateqarnerlu inuussutissarsiutivinngorsimavoq. 1950-ikkut nalaat tikillugu Qaqortumi toqoraaveqarpoq. Tamatumalu nalaani savat savaateqarfinnit Qaqortup eqqaaneersunit Qaqortuliaanneqartarput. Taamani Qaqortormiut ilaat savalerinermik tamatumunngalu attuumasunik suliaqarlualereersimasut uani Kongsbak aamma Kornip filmiliannguani takuneqarsinnaavoq. Qaqortoq. Tamaaniippoq savanik toqoraavik, maannalu tamanna iliveqarfiuvoq. Tamassa Islandimiut hiistii Issittumi hiisterissallugit naleqqulluartut. Nuna assallatseriiffigineqarpoq kingorna ivikkanik nerukkaatissanik naatitsivigineqarniassammat. Igalikup eqqaani qatsugaq. Tamassa uumasuutit assigiinngitsut ukiarsioqataapput. 1930-kkut aallartinneranni Igalikumi niuertarfissap inissaanik uuttortaapput. Qassiarsummi upernaaq nuna suli orpigaqartiterpoq. Inuillu upernaarsiunnguatsiarput. Maajimi juunimilu savat meqquiarneqartarput kingorna qaqortuliaassassanik. Taakku Igalikumi savanik katersipput Qaqortuliaassassalip. Savat savaateqarfinneersut Qaqortumut tikiunneqarput. Tamakkuuppullu nalunaaqutsersorlugillu oqimaalutagassaasut. Una filmi Qaqortup katersugaasiviani takuneqarsinnaavoq. Takutipparput 50-ikkut missaanni savaateqarnerup qanoq siuarsimatigineranik takutitsimmat.